Mukanya bagaimana itu, Om? Lu di udak-udak. Makanya bang, setelah saya ketemu, saya panggil mulu sama dia. Ya, emang dia bocah mana? Bocah buncit bang. Buncit, buncit Mampang. Lah bocah buncit. Iya, buncit Mampang sono yang di Jakarta Selatan. Lah bukan yang bocah buncit bang. Buset, kalau gitu mah buncit. Dia bener aja lah, Om. Makanya bang, saya gregetan banget sama dia. Asal saya ketemu, saya dipanggilin mulu. Nah, berarti dia tuh demen, Om, sama lu. Kagak dah, kagak dah. Lah, emang apa? Lah pokoknya kagak dah, kagak mau saya sama dia. Lah, emang lu kucing udah lurus, Om? Buset, saya gini-gini udah berbulu bang. Wah, lu berbulu apa? Bulu ketek. Buset, gua kali yang bulu apa lu? Malah masih beras kencur. Lah, gua apa, Om? Waduh, pakai demen sama lu. Om, temen lu, no. Om, sini lu. Lah, ngapa lu? Lu ini, lu kan yang perlu. Lah, suwe lu. Ada ibu. Gua pakai bahasa basi. Maksud gua apa, Om? Apa lagi? Lalu ngapa? Kami nak datang marah. Kerja lu diem lu, diem aja lu. Ya lu kalau apa sih Samin lagi pakai marah-marah? Bang, lu diem, Bang. Lu ngapa sih Samin? Sama setan apa lu? Setan ganggu. Eh, bisa lu dia boleh ketawa lu. Nggak tahu orang lagi marah lah. Sekarang mau lu apa? Kalau buset lu dingin dulu. Berani sama gua? Lu berani sama gua? Om. Gua tahu nih, pasti lu kesal sama gua gara-gara si Mina dapetin gua kan? Buset, kalau gitu lu berdua lagi pada ngeributin si Mina, anaknya Polima. Iya bang, kita lagi demen sama dia. Ini si bocah budukan begitu lu pada demenin. Buset, siapa yang ngerebutin si Mina? Ini dia kali nih, si guru. Udah dah, daripada ngeributin cewek lu berdua. Kagak bang, dia sama cewek saya bang, direbut. Lah, emang bener Om, cewek dia direbut sama lu? Lah, siapa yang ngerebut cewek lu? Heran lu. Tunggu boyfriend gua. Hei Samin, lu mau kemana? Diem lu bang, ini urusan anak muda bang. Lalu ngapa lu? Sewot amat lu sama gua. Samin kenapa jadi galak amat ya? Lihat tuh, ini urusan anak muda lu. Lalu ngomong apaan sih? Tungguin lu di bukit tengkorak lu. Eh, Samin, lu ngapa sih? Oi, Ojan. Oi, Ojan. Bangun, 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 makan nasi sama ayam, sama rendang, sama sambal hijau, apalagi ya? Sama jantung pisang, Jan. Jantung pisang. Ah, suwe banget lu. Kalau manggil jangan ngagetin dong. Emang apa sih? Sim, lu ngeliat cewek gua nggak? Cewek lu siapa emang? Tuh Jan, lu emang nggak kenal Jan sama si ini Jan, si Mina. Buset, cewek lu si Mina, yang butuhnya korengan. Cewek gua kering korengan. Oh, cuman ini doang apa? Eh, borokan doang. Oh, sama, korengan sama borokan mah. Ya elah, lu kan emang kagak bisa bedain. Sialan banget lu emang Jan. Lu ribut mau kayak di gua tungguin di Bukit Tengkorak lu. Hei, Samin, ngapa lu? Gua tungguin di Bukit Tengkorak lu. Gua nggak takut sama si Om berantem berdua. Gua tungguin lu di Bukit Tengkorak. Lu panggil bapak lu juga. Nyender enak kali ya. Maksud gua nih biar ada yang bawa-bawain singkong rebus yang enak nih. Itu ditutul sama gula itu kalau enak tuh. Pengennya nih gue ada yang bawain gitu. Seneng dah, gua anggap saudara dah. Ngomong sama siapa sih, Mbak? Dewe kan segala singkong rebus ditanyain. Ada juga no, pisang kuntit. Bujung, lu telanjang aja. Ntar lu masuk angin. Gerah banget, Mbak, di dalam. Bujung, gerah hati di dalam. Pakai baju kagak enak dipandang rumahnya berada lu bujung dah. Ya pakai. Gua malu ntar pikiran orang lu kagak dibeliin baju lagi. Gerah banget kan, Mbak, di dalam. Makanya saya keluar. Nah, begini kan enak mama, ntar orang lewat ngeliat lu pakai baju juga gue seneng, namanya anak dipakein baju. Tadi malu tanya loh orang lewat, buset itu bisa kagak dibeliin baju apa? Gua kan yang repot. Ah, elah, lu biar dukung gua. Biar kata badan saya ceking begini, Mbak. Iya. Banyak yang demenin, Mbak, saya. Nah, lu bocah mana gua pengen denger. Perawan mana yang demen sama lu? Ujuk Bapak buneng. udah kenal si Mina anak Pol 5 no? Bujuk busrak. Lalu kenal-kenalan. Si Mina anak Kepo 5. Itu yang jualannya cecek. Loh, cecek nangka, Mbak. Buset deh, nangka. Kalau nangka kan emaknya. Kalau cecek abangnya. Ada lagi tuh, adanya Gori. Lu tau Gori kagak? Ah, lu pengen ngeributin cecek sama nangka. Ah, Oh gitu, Mbak. Kalau tai babal apanya, Mbak? Ujuk, lu kena kenalan tai babal. Nah, itu tuh, itu cucunya. Kalau di istilah dari pohon nangka. Oh, iya. Gitu ya, Mbak. Ya, jadi sekarang lu paham dah ya. Om, lihat lu Om, gua tungguin di Bukit Tengkorak lu Om. Bujuk buset, Samin, sini lu. Lu ngapain nunjuk-nunjuk si Om? Bujuk pakai nanya Bukit Tengkorak, Bukit Tengkorak. Om, buset lu lagi ngeledek aja. Eh, ada urusan apa lu sama dia? Awas lu Om, gua tungguin di Bukit Tengkorak lu Om. Lalu ngomong apaan sih? Bujuk. Samin, sini lu. Waduh. Kagak, Mbak. Dia nih yang salah paham. Sangkanya saya ngerebut cewek dia. Mikirnya aja yang nggak laku. Bujuk buset bocah dikajak nggak laku. Bener-bener. Gua pengen tahu ceweknya. Gua tungguin lu di Gara si Mina dapetin gua kan. Action. gua masuk. Gua kagak Roll. Action. Gua mau masuk gua. Action. Ah, maksud lu apa nggak bahasa basinya? Roll. Action. Gua nggak pakai bahasa basi Om. Roll. Action. Gua nggak pakai bahasa basi Om. Bodoh amat ah. Roll. Action. Gua nggak pakai bahasa basi Om. Maksud lu apa Om? Bocah apa lagi? Enggak. Kamera. Roll. Action. Lalu apa? Nanti marah. Ya lu jangan gitu. Lalu kenapa sih marah? Roll. Action. Lalu apa? Nanti marah. Ya lu jangan bacot lu. Ada bacotnya. Iya. Action. Lalu apa? Nanti marah. Ya lu jangan banyak Action. Terus mau lu apa? Lu berani sama gua? Maksud lu apa? Tungguin lu di Action. itu jangan si ini jangan si Mina jangan ceweknya anaknya si Omina. Lalu ngomong apaan sih? Roll. Action. Lu berantem sama si Om lu, gua tungguin di Bukit Tengkorak Om.